Faatalofa atu i tamaiti uma o Samoa. O le toe faaauauina lenei o le tatou polokalame masani mo lenei foi vaiaso. Matou faatasi ai ma le matou vasega masani, o tama ma teine mai le aoga a le Apia Primary ua fesoasoani mai tamaiti mo le tatou polokalame o le aso. O le a tatou amata i se fesili e faapea, O ai o outou tamaiti e masani ona malaga i Savaii? O a'u. Aisea e te fiafia ai i te malaga soo i Savaii? Ona e maua ai lo'u avanoa ou te tietie i le vaa. A o ai la outou tamaiti ua vaai i le vaa folau a Samoa? A o le a foi lona igoa? O le Gaualofa. O le tatou polokalame lena tamaiti mo lenei aso. O le a tatou vaavaai nei i faigamalaga a Samoa i aso ua tuanai. O lea o le a faamatala e le tamaitai o Fiafia, talaaga ma nofoaga na folau i ai le vaafolau a Samoa po o le Gaualofa. O aso la o vaa na o i uka le vao, mea la i ai le la e toto ai latou laau kekele, ova le 6 mita kekele o laau la na faga e fai ai ia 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 aga o vaa. Ia na omai laia ta totonu, a, faga ia ituaiga meatotino ia o tauga o nei aso tools, ia o aso la tailo mo mo maa foi ia maa ai ia adis ua e ta ai totonu le hull, ta ai totonu le aga e mafai ona faaaoga foi lea lele e tuu ai ia ia meaai puaa o a mea na lau ai tuu totonu e mafai ona ave i totonu pe afai ifo la na umi foi a ia i o isi atunuu a. Mea na o vaa na na amata mai o tele ituaiga vaa folau a la e la e tautaua mai ia o vaa folau e ova 200 tagata na mafai ona o i luga. O le amataga o le folauga e amata mai le vaa, le fauga o le vaa a e amata le tagata o le nuu pe o le nuu la e faia le la e faua le vaa ia tatau ona fafaga le nuu. O le amataga lava toto, toto, toto faalelei ia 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 talo o a mea e fafaga ai le nuu. Ia o mea e ave i luga o le vaa e ave i luga o le folauga a. O niu, aso la e i ai tamai ʻumeke foi lele e toʻu ai ia ia vai magalo totonu a. A alu se folauga taimi nei i luga o le vaa tele lea Gaualofa, e seki uma mea, tatau ona sefe, tatau ona okay mea o faaola, o fu vaa faaola. E taua le tau le le vaai atu pe o le a le mamao a, pe o le pe o le pe o le folau mai i nei i nei Samoa i Vava'u i Toga a, e 350 maila a. I e 350 maila, e mafai ona fai e 3 aso pe 2 faiaso. A masao savili, a lelei seki savili, la e sau le le itu sao, la e sau mai Makū i Sasae, a o Toga la e sau ke i Sisifo, sau a mai tua, faga sao i Toga, e mafai ona e taunuu i 2 aso ma le afa. A leai se savili, le ae le o sau foi le itu lelei, tatau ona fesoasoani alu ai lou vaa, ia e oo lava i le vaiaso, 7 aso i le 9 aso a, i luga o le vaa tele Gaualofa, e 16 tagata e mafai ona auai i luga o le vaa a, e 16 foi moega e mafai ona fai ai i luga o le vaa. Ia lau ka uma le folauga 2 vaiaso, 2 tausaga lana tea, laga o luga i le i Kalofogia, i Solomoga, i Niu Sila, i Tahiti, i Lalotoga, Fiti, ia, ia lau toe sau, sau foi i Samoa i faaauau ia polokalame la e fai nei i Samoa. Tamaiti, o lea la ua outou silafia le vaafolau a Samoa. E faafetai foi i le tamaitai o Fiafia ua maua le avanoa na te faamatalaina ai le vaafolau ua iloa uma ai lava e tamaiti uma o Samoa le gaualofa. A o le a tatou alo loa mo le faitauga o le tatou tusi faitau o le aso. O le tatou tusi faitau o le aso tamaiti, o le faigamalaga umi. Na malaga mai o tatou tuaa i aso lava la i inei mai le vasa mamao. Na tatā i lalo e Tamaloloa laau tetele e fau ai vaa. Na sai faatasi vaega eseese o le vaa i afa malolosi. O afa na fau mai pulu o niu. Na uma loa ona fai le vai liutele, ona aoao mai lea e tagata o le sua o le laau o le ulu. Na faavevela seia pipii, ona faatutumu ai lea o sooga o le vaa e taofiofi ai le sao i totonu o le vai. Na lalaga e fafine la mai laumamago o le laupaogo. E le i umi ae tutū mai tila uumi ma malolosi. O la faatafatolu ua sauniuni e apo le matagi. Na vaai ma le mitamita tagata uma i le tele o vaa. Na lava vaa taitasi e feaveai ai tagata e toatele. E le i masani ona folau taitasi vaa. Na i ai taimi na folau faatasi ai. Na manaomia e le aumalaga uma le lava o vai ma meaai. Na ave vai i utu tetele, o ofe ma atigi o popo. Na ave meaai faapitoa o tatou tuaa, o niu na maua ai le meaai ma le meainu. Na ave foi ulu, fai, ufi, talo, umala, ma masoa. Na o latou iloa lava sauniuni mo mea uma e mafai ai ona feola umi i le vasa. Na ave ai foi ma mea ola. O nisi na faaaoga i luga o le vaa, o isi na faaola ma tuu e fanafanau i le motu fou. Na faamautinoa lava e o tatou tuaa o lo o lava le meaai e manaomia e feola ai i o latou aiga fou. Na tuu vaa vaatetele i taimi e lelei ai le tai ma agi mai ai le matagi i le ala matagi sao. Latou te iloa lava a malaga i taimi sese o le tausaga, e ono momoli i latou i se isi nofoaga ma lelea i le vasaloloa pe maua foi i se afā. Na iloa lava e o tatou tuaa feoai i le vasaloloa ma saili motu fou. Na o latou faaaogaina le alaau o le sami ma le matagi e folau ai i le itulagi sao. Na o latou faaaogaina le fegasoloai o fetū e fai ma taiala. Na fagogota a o alu le faigamalaga. O nisi o taimi, e palalasi malolo i luga o le vaa. Na o latou faaaogaga e fai ai mailei e maua mai ai i'a lapopoa. Na ota i'a. Na ai foi ivi. Na feinu le toto i'a e faamalolosi ai. Na alu ni vaiaso o malaga, faatoa iloa atu ni manulele sami. Na ta'u mai ai, ua lalata i se motu. Ona tau fai autilo uma lea pe iloa atu ni faasologa ao. Auā e masani ona vaaia i luga ae o motu maugā. Na faaiu ina iloa atu se motu. Na talotalo uma tagata o se motu telē e i ai ni vao māoa, vai fou, ma aau e tumu i meaai sami. Ua tau fai lē lavavā uma tagata mai le faigamalaga umi. Ae e tatau ona amata galulue loa. E tatau ona totō laau ma fafaga meaola. E le i umi, ae tele tama'i puaa ma tama'i moa. E masani lava ona lelei a latou talo mua ma seleselega muamua, ma iloa laau e totō i nofoaga eseese mo le isi tausaga. O nisi o taimi pe a maō ma tinā ma te sue meaai sami i le aau, ou te mafaufau i o matou, i o tatou tuaa, pei lava o ou lagona atu le latou tauvalaau solo a o ofi mai i le ava a latou vaa folau. Tamaiti, o lea la a fai a matou fesili. O lea la a ou fesili i le matou vasega lea, o latou e tali mai e fua i le tatou tusi lea sa faitau nei. O a auala o femalagaaiga i luga o le sami? O vaa. Lelei. E mafai la tamaiti na ta'u mai ni ituaiga vaa o outou iloa? O le vaa faila. O le fautasi. O vaa alu. Paopao. Faatasi ma le tele o nisi ituaiga vaa. A tamaiti? Ia ma le fesili mulimuli. O le a la le aoga o le la i le vaa? O le aoga o le la i le vaa, o le la na te apoina le savili lea e mafua ai ona minoi le vaa. Lelei tele. O nisi nei o upu na mafai ona tatou maua mai i le tusi lea sa faitauina. O lea o le a faamatala atu e le matou vasega ma ta'u atu, faatasi ai ma le faamatalaina o latou uiga. Vailiutele, Vailiutele. O lona uiga, O le liu o le vaa po o totonu o le vaa. Tuuvaa, tuuvaa. E uiga tutusa ma le upu malaga. Malolo. O le malolo tamaiti, o i'a nini'i ia lea e taua o i'a lele. Le lavava, le lavava. E uiga tutusa ma le upu vaivai. O lena ua outou matamata mai tamaiti i nisi o upu sa mafai ona tatou maua mai le tatou tusi faitau ma lona ma o latou faauigaina. A o le taualuga la o le tatou polokalame i lenei aso, o lea o le a faatino ai se ata faasaienisi pe faamatalaina e se tasi o le matou vasega nei. Tamaiti, lea ua outou silasila mai i au vaa nei e lua. O le vaa lea, e fai lona la, a o le isi, ua na o le tila ae leai sona la. O lea o le a matou taumafai ma si au vaega lenei e suesue ma faatino po o fea o vaa nei e lua e vave taunuu i le isi itu. Ia, faamata la o fea o vaa nei e lua e vave taunuu? Ae aisea foi? Lea la o le a tuu atu i le tatou vaega e feula vaa. Ia lena tamaiti. O le vaa lea na muamua, o le vaa e fai lona la, po o le vaa fai la foi. Aisea? Ona o lona la, lea e apoina le savili, mafua ai ona minoi. Ae aisea la e le o minoi ai le vaa lea? Ia lena, ona e leai sona la. Ua tou malamalama la tamaiti i le aoga tele o le la i le vaa. Ia manuia lenei aso. Faafetai atu i le tatou vasega mo le faatinoga o lenei aso. Lea la ua matamata mai tamaiti o Samoa i le faatinoga sa feagai ai. O le a la le aoga o le savili tamaiti? Ae aisea foi e moomia ai e tagata folau, savili po o matagi e faaaoga i a latou faigamalaga? E tele lava nisi mea tatou te vaaia tamaiti e gaoioi ona o le savili po o le ea, ia po o matagi foi. Tuli tatao mai i le isi vaiaso fou la tatou sosooga o le polokalame lenei. A o le fautuaga mo outou tamaiti o Samoa, ia outou fiafia e fai faatinoga faasaienisi ona faigofie lea ona outou malamalama i a tatou polokalame ia po o lesona o le mataupu o le saienisi. Toe maua se isi a tatou feiloaiga i le vaiaso fou, ae mo lenei aso, faafetai tele silasila mai ma matamata mai tamaiti, faafetai foi i le matou vasega mo le faatinoga sa feagai ai. Tofa soifua.